bravo che cazzo di marcia sono? la marcia mi si imbizzarisce ero in 4a figaro questo è vai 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 oh ja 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 kiedy il piede osti vai che questo mi salta adosso salta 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 e c'è lì uno che ti tiene non vedi che ti tiene io ho fatto peggio di te io ti vedo lì ti avviso eh adesso è alta soglia, è patente io ero di quata sono arrivato a metà bassa, ero morto